borok sau ko tui kiri tui nai karin nai tongna hanjaka buna hanjaka tai onyo birji pati rok bai jong kubo kutu ja jong bong no buti boi jong bong no parka horo ta sungno borok sungno kum hanaya netamu sahaka chiyang phaine phidi wacha hai thangka borok nai thangka kasoi nai thangka bo lamono borok apro na cycle ta ko kun khus pata kroi Jongmar ni sekang kogri kabomani pogoi thangjak bekha motri EM MLA ro Sar number Shimla Kendra ni bising khobjak tuishamuk ko ADC village gos amsani lukro shalkono promunyo okoi mokoi lama tui thapung khatai bakhog laye swane tui nangri matong layo okami amsa yo tongo joti khung thamchi ba nok lukro 2023 bisini bidan soba chongmari wo tipasawni hamkrai khane khnai TTADC hapango khakya tipra motha abo haikino tipra mothani kabangma kindia dog bahina tabok MLA engkha baksaba montri engkha o amsayo tongo montri Bishakita Debroma tongo ADC ni EM Robindro Debroma kami amsani lukurok tabok bong ni bekhango khadumu ni kok shawu tonga kya bong no wairu wai shamani yaglobo chongbani sika kogri kamani yaglobo tabuk bo kami amsani lukurok nuzreti kaha manunja kogru mani biang thangka shimu tshai tonga kya tabu tripura hapango tongo BJP IPFT tipra motha hapan tipra motha ni tongo khuraksha montri TTADC hapon tongo khuraksha EM yoglia angin tabuke tongo song lukurong no khugma khengla kya amsani tuini jingza buforbo yakong no shawi tonga kya ashok shimia DWS they hase hapon tharibo gos amsani lukurok tuini jingza yakong ni bagai kombulai bo rekha tabu okoktoma lugmani yaglo montri EM te DWS ni mokolodo nugzangno bufurba borne tuine jingza yakang no obahani bekhang tabo kami amsani lukurok mokolong ngajak nasim ngajak khane shalo ADC hapang hase hapang obahaya prishano EM montri obahaya prishano masibi mokolong ngajak tongkosong lukurok o amsai shimna eknong shimnani Bishung Kalajak Tishamukari ADC village obutang kami nimu gozopara nong no chongmari segang kai tam rokok pui kelang hamne borok sau ko tui kiri tui nai karin nai sau borok ko sung sa ka chemino baloka ko tamu pai ko 5 bosor pura opor ka bosor manana mane bo manana bo sung sa ka rok rime ka chungno hajira phono 우리 허리 정타서 고통한 코라는 사문에 버럭 아버 버럭 진리 공동 꽁꽁 가야. 그러니까 바르바르 차간가 좀 내다무 사가 지양 파이네 피디 와차 하이탕가 뭐로 나이탕가 가소이 나이탕가 뭐 라면은 뭐로 앞으로 나한 사이클한 거 따고 꾼 코스 받아 그러지. 뭐로 어버 하게 사이클은 지면 그러니까 뭐로 물 가나 지면 붓 파지 베가 따라 하거나 저거를요 와서 거의 허락할 랭거 뭐에 hin작도 있고 tongna hanjaka buna hanjaka tai onyo birji pati rok bai jong kubo kutu ja jong bong no buti boi jong bong no parka horo ta sungno borok sungno kum hanaya duta emne tabukai hangi ma tongo tui jong masman thogya jong o ai bonya ngor sma thongo ngo sungor tu jong nungani tui kulugya ranai thongo i na hena je chago mala klajak jong oboi ma tukuo kosto kai jong tega ma tongra jong masman ngia godoro ko ma thongo ai harong ro bunyi kuar ko matanggo jong ti kiring ge mama tu ko yasra ko tu khang ga basang mo tukja ge ngoi thamayo sakhamya kalai thanggo ta bu kalai jak 40 ba 40 sok tong no 40 family untuk tong no bobolon bisi kalai yo ka heje mara ponchait kai ko tisam kuri aparan mung kai gozo jing gozo nilmo an mung ka por fulo debrma tamro khai chong hemne ang ko kam khai tong ko bunyi hajra khai chai tong cái có bùi hai giờ là ông tôi học bài những câu tôi mà không có giờ nếu mà hai khai chạy trong một